linnaosat olemme istuttaneet. Linnavalitus toiminut nyt 5 aastat. On rõõm olnud olla just sel ajal siin linnas, linnavalitus tööl, kui linnas toimus, ma arvan, aastakümnete jooksul kõige suuremad muutused. Ma arvan, sellel ajal, kui kerkisid meie suured mesilaspered siin Korevi ja Vilja täna piirkonda, see oli üks ehituspuumi aeg ja nüüd on loodud siin viimase 4 aasta jooksul väga palju infrastruktuuriobjekte, sotsiaalobjekte ja ma tunnen sellest väga suurt seadmed, ma olen nende tekkimise juures ise olnud ja ise nende loomisele kaasa aidanud.